Аиԥылара аартуа Жәларбжьаратәи афонд ахада Сонер Гогәуа иазгәеиҭеит, шықәсык иалагӡаны афонд Аԥсны аекономикаҿ иара ахырхарҭақәа рылацәажәаразы изныкымкәа аиԥыларақәа шеиҿыркаахьоу, есааира уи зхы алазырхәо рхыԥхьаӡара ишацло. Иахьа иҟоу аполитика статус ганахь иҳамоу апроблемақәа изку, економика иаԥырхагоу зегьы иаҳдыруан. Ҳара иаҳҳәашьа иахьа, уаҵәы, иахьа нахыс иаҟаҳҵашьоуп. Убри ибзианы ҳазхәыцуазароуп. Избанзар, егьирааны проблемақәа ҳамазаргьы, ҳара иҳамоуп иаҟаҳҵашьа. Аха уи ҳәынҭқарра мацарала ирӡаацызоуп. Иахьа ҳара ҳаиҳабыра ирымазаалакгьы, економика аганахьала проблема ибзиа рымазаргьы, убра бизнес ауаагьы, ҳауаажәларгьы зегьы адгылара рырымҭар, убри программақәа изыҟалаӡом. Убри аҟны лассы-лассы убас ҳаиқәшәаны ҳаицәажәарақәа иаҭахуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Ари аусуратә форум хықәкыс иаман Аԥсны аекономика аҿиара ахырхарҭақәа рылацәажәара. Араҟа иқәгылоз азааҭгылон атуризм, ақыҭанхамҩа уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа рыла Аԥсны аҿиара азҵаара. Аԥсны атуризм аҿиара ахырхарҭақәа ртәы дазааҭгылеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Ацитук Тревел адиректор хада Анна Калиагина. Лара илҳәеит, Аԥсны курортк аҳасабала аҩаӡара ашьҭыхраҿы егьа ҟауҵаргьы, Ҭырқәтәылеи Египети Крыми уҳәа атәылақәа жәпакы иаарыдҩыло ишзыҟамло. Анна Калиагина дазааҭгылеит Аԥсны акурорт аҿиара ахырхарҭақәа рзы ишалхтәу ашьхатә курорт. Ҳара иҳамоуп атуристцәа зызҿлымҳау агәабзиара иазеиӷьу аԥсабаратә цәырҵрақәа. Урҭ ишахәҭоу еиԥш амедицинатә хырхарҭа рыҭазар, акурорт аҿиараҿы илагала духоит ҳәа азгәалҭеит лара. Ақыҭа аҿиара аԥхьаҟатәи аԥеиԥш дазааҭгыло аминистр Ҭемыр Ешба иҳәеит, ақыҭақәа реиқәырхаразы зегь раԥхьа иргылан уаҟа инхо ауааԥсыра аус руртә аҭагылазаашьақәа шрызыԥҵатәу. Ауааԥсыра адгьыл ақәаарыхразы аҳәынҭқарра аганахьала ироуа акредит аԥара напынҵала рыҭара ахәҭам ҳәа азиԥхьаӡоит ақыҭанхамҩа министр. Иара игәаанагарала, аус иазоужьу аԥара рнапаҿы ианроулак изызку ахьимырхакәа даҽа хырхарҭак арҭоит. Ус еиԥш иҟамларц азы аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра ҟаҵаны аԥара аҭыԥан ирыхәҭоу аиҭаҳатә ахә уҳәа ирзоурышьҭлар еиҳа алыҵшәақәа бзиахоит, иҳәеит ақыҭанхамҩа министр. Иааидкылан Аԥсны аекономика аҭагылазаашьа зеиԥшроу дазааҭгылеит аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Иара иҳәеит, 20% инарзынаԥшуа Аԥсны ахатәылагала ишазҳаз, акурорттә аамҭазы Афон ҿыци Пицундеи рыҵеи ирҭаауа аԥсшьаҩцәа ирыбзоураны Аԥсны иаланагало аԥара шмаҷым. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иҳәеит аекономика аҿиара азҵаарақәа шышьҭыхлатәу, иҿыцу аекономикатә хырхарҭақәа шалагалалатәу. Ҳара еснагь ҳазыхиоуп шәзыӡырҩра, иҳәеит атәыла ахада. Ҳаԥхьаҟа азҵаарақәа маҷӡам иқәгылоу. Шәарҭ шәызлацәажәо апроблемақәа, ақыҭанхамҩа, атуризм, ахәаахәҭратә аган иазку аусқәа рҿы, сгәы иаанагоит, иҟаҵатәу маҷӡам. Аха имаҷӡам уажәтәи аамҭа азыҳәан иҟаҵоу, уаанӡа иҟаҵаз, уаанӡа аихьӡарақәа иҟоу ирыбзоураны ҳалацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иззааҭгылаз азҵаарақәа зегьы ааидкылан изызку афымца лашара шакәу, иара аусура анеиԥҟьа зегьы шхыбгало. Иахьатәи аамҭазы афымца аҭагылазаашьа уадаҩуп, аҳәынҭқарра иахьынӡалшо уи азҵаара аӡбара иаҿуп, аха ауааԥсырагьы ари азҵаара ҭакԥхықәрала иазнеироуп, афымцамч ахәԥса ахыршәаалароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Сегодня энергетика находится в самом плачевном состоянии, при том, что у нас ресурсы очень существенные. Сегодня мы с вами получаем возможности только от Ингургеса, при том, что у нас большое количество возможностей малой энергетики. У нас есть возможности альтернативной энергетики использования, но мы при этом практически ничего не сделали. У нас вся система энергетики устарела. Она сегодня находится в критическом состоянии. Как будет развиваться туризм? Как будет развиваться сельское хозяйство, если буквально через некоторое время у нас эта система рухнет? А платить, я уже говорю о самой маленькой, как говорится, проблеме, за используемую энергию мы не хотим. Аԥсны шьаҿак ԥхьаҟа аусуратә форум аҩбатәи ахәҭаҿы иқәгылон ааԥхьара змаз асасцәа, урҭ рколлегацәа рԥышәа рымардеит. Фатима Гергеԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.